Nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Oring na naging low pressure ngunit asahan pa rin ang malalakas na pag-ulan na magpapatuloy sa Davao Region at kalapit rehiyon. Heavy rainfall warning Mindanao Pag-asa Regional Services Division. Thursday, June 13, 2025. Prevailing weather system, Easterlies. Yellow heavy rainfall warning level sa mga sumusunod. Davao Joro, Laak, Montevista, Moncayo, Compostela, New Bataan, Nabunturan, Mawab, Maco. Davao del Norte, San Isidro, Asuncion, New Corella, Kapalong, Talaingod, Tagum City, Carmen, Santo Tomas, Braulio E. Duhali, Panabo City. Davao Oriental, Boston, Katiel, Baganga, Caraga. 7.5 hanggang 15 mm ng ulan ang bumagsak sa nakalipas na oras, at magpapatuloy sa susunod na 2 oras. Posible ng landslides at pagbaha ang inaasahang sa flood, landslide-prone areas. Bantayan ang sitwasyon sa inyong lugar. Light to moderate with occasionally heavy rains are currently being experienced and may persist within 2 to 3 hours over. Agusan del Sur, Talacogon, Loreto, La Paz, San Luis, Esperanza. Agusan del Norte. Surigao del Sur, Cortes, Lanuza, Carmen, Carrascal, Cantilan, Madrid. Surigao del Norte. Dinagat Islands. Bukidnon, San Fernando, Cabanglasan, Quezon, Valencia City, Kitaw-Tao, Kalilangan. Davao City. North Cotabato, Arakan. Davao del Norte, Samal City. Davao del Sur, Santa Cruz, Digos City, Malalag, Sulup, Hagonoy, Padada, Kiblawan, Matanao. Davao Occidental, Santa Maria. South Cotabato, Tampakan, Coronadal City, Tupi, Banga, Surala, Lake Cebu. Sarangani, Maitom. Sultan Kudarat, Palimbang. Lanao del Sur, Taguluan 2, Bubong, Maging, Kapay, Ditsaan Ramain, Buadiposo Buntong, Mulondo, Taraka, Lumba Bayabaw. Moderate to heavy rains are expected within the next 2 to 3 hours over. Davao Oriental, San Isidro, Governor Generoso, Mati City, Lupon, Banay-Banay, Manay, Tarragona. Davao Joro, Pantukan, Mabini, Maragusan. Surigao del Sur, Lingig, Bislig City, Tagbina, Hinatuan, Barobo, Lianga, San Miguel, San Agustin, Marihatag, Bayabas, Tago, Tandag City, Caguait. Agusan del Sur, Trento, Bunawan, Veruela, Santa Josefa, Rosario, San Francisco, Prosperidad, Sibagat, Bayugan City. Davao Occidental, Jose Abad Santos, Don Marcelino, Malita, Sarangani. Sarangani, Alabel, Malungun, Malapatan, Glan, Maasim, Kiamba. South Cotabato, General Santos City, Polumulok, Tiboli. Bukidnon, Talakag. All individuals are urged to exercise precautionary measures to avoid hazards such as landslides, mudslides, rockslides, and flash floods. Manatiling nakatutok sa weather balita para sa bago pang updates, don't forget to subscribe.